Ini baru jalan pulang, kita selesai tampil di acara Jaga Tangsel Fest. Gimana penampilan tadi? Hari ini Capek nggak? Capek. Melelahkan nunggu. Melelahkan babak kliwon, kesianan, Nunggu. sampai rentek. Namanya kepastian tuh nggak enak tunggu-tunggu. Sama seperti Anu. Payah banget ah. Iya.